sebagai juara umum burung terbaik sampai saksi sesi akhir dan tugas kamu yang telah ikut sertakan di kelas juga jika itu berbuat dan lain-lain. Bagi teman-teman menari untuk mereka yang tidak lagi standar outside lalu. Dua puluh tiga peserta tidak ambil 8. Baik, dengan selesai di kelas Kacer Kembali masih ada satu kelas lagi nanti kelas Kacer mobil
terbaik 5 anggota juara terbaik. Dan bagi teman-teman sekalian, kami mengajukan untuk memperebutkan juara umum burung terbaik sebagai burung terbaik. Silakan nama, alamat, pemilik hari sama di